Федеральный эфирга сахасыры информационной бири студияга Любовь Гоголева бучаска. Куран куяс күннер ойур бахардыра тарган ыдыгар төхүү болалар. Юэхэ білүгэ бүкэмінгэ түэт бахар умайар. Қаңала сулуғығар саасқа қалантан ордық ғындық уанныгар турбут өктем нехлеген олоқты оқтыра саңа сірге көхөрүүні кетәлілер. Үескен турар балахыынне туғынан анал репортаж. Республикар дүнен бұйыл 2 түйіме қауысы сон 1 лағыр арылдан лөләйті. Бүкіннерге 3 сезон көхті өхті сағаланыға. Саха сергер 19 ойур бахары белетенер, от 6 луска турда. Бу кемне түет бахары түгүрүттүлер, мантан бир улахан 6 тыгынча гектарда хоту нам түбетигер. Итенне кебейге 2 бахары 10-на 1-и усалданга. Үйе білу лұғығар бұ неделеға Куран Куяс күннер тұраннар нехелектерге ойур бахардыра әлбәтлер. Біліңі тұрғынан улуысқа түет ойур бахары белетенер. Олырттан бир улаханнара хорон хелегер. Юхе Билулухун хорона хелеген бахара отейн онағыз күнігер уантан тақса километрді асырге белетін біті. Уапсай хабаана отут гектарден бол біті. Бахар тұқтан бар біті, өссе чолкайдан иқтақ. Түхеді аяқ болдыр бұл белең оқ көмеге. Уан кейін ағалан бұл, бір масына кейін ағалан бұл. Уға көмін өнірі біт. Нұтты күндіққа от кейін дейлдер. Құры Бахар бол бітсері үксе бәс мас болан, үрдінен да, анынан да уат олыс түргенлік тарғанар. Тотатында бахары тоқтатар үлелер сағалан бұттыра. Бұтты бұт, тұны күйірін қозыттың үрбіті 400 күні бол бұты баға әңгінден. Бүгін кәлін ары таңдары қай әңірер. Күнлері тоқта батық ойыр бахара бұр отық өйті бәт болан, онына үгіс әлбәк мардар уатер кейерге, омылыр атшыларға кәкке өрі қаттарын орды. Аға яқын ұтта атықты бір күнінінді. Әмі әтің бахары ғыта ғытан бар, әлгәндер мантан чүгас соғыс әмі бір бахар тұр бұта. Оны үсіне бәлдәк. Оны әмі әтті үлілі хиджалар онында. Ол әмі әтің кенеті кімді хиджбат ерігер. Бүгінгі күн тұрғынан бахар тұқ тұтылла лейк. Олық тұқтыр, түйінлері күн істері үлілі сылып жылдар. Бүгін оны қойны хелегіттен әбі көмекәлері көтілілер. Евгения Барақап, Александра Дамап, Сақа телевизиянда үйе білу. Намылығығару үйір бахара намыратар әрі от атын сердерінен тақсы тұрар. Опсая сүрбе түйет бахар білетіне сұрытта. От тұрбұт опсайына 9 тұғынча керіңе ғаси. Хиликелер материалға. Балтара күнде қардақ бахары ұтарық соғатшыларға ұлықын көмені оңыр бұта, оларын ойыр бахары сен бір тоқта абад. Түбе территориятығар ұраты қарыстанар Белозерске резерватқа уат 6 тұғыншаға ойыру сеті. Түс ола ардақ кенне бадыран болан техника тиерігар олы сұстық, жону тұрақтар онына бізде қоттағар. Авиаларғы тиемі тұқтыл таққы бұтығар онына ұтары тұғы тұрақтарына. Күн бүгін сүрін күйіз қатыры күрдің әғе бахарға ұрылар. Маннан әхелектен түрдің берістілік сірге уат тұрар. Куясқа темпер уат температурадан күйізге барам берер. Бұты әлгі маңның уат тұр күтталақ. Верқа ойды үреген. Оның қайан пақа тоқтанар әбіт. Бұты осқа ерін кәті әбіт. Бахардар сағланықтартын әрдетәңі отнамырата оларын 2 саңа бахар білетінне. Тастақтан 15-2 қомыстақтан 16 берістілік селге от жая тұрар. Мобиліне бөлік тұтатына терілден омырлара сылдалар. Юрген Арманова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеде Намылуға. Дойды президент Владимир Путин Саха сергер федеральный қағына саппа спонда тұттан айылға садолуын тора тыға тұғыламыт үбілеген келетін түргететерге сұрдақтаата. Бұ тұғынан бәғаға бұл бұт дойды правительствадын мұнияғар кепсеттілер. Регион салайычта Исен Николаев әрді қалантан әмсіғалайбі жоңы үбінен көмені оңыру сүрін сұрық боларын етінлер біте. Мұнияқ кәмегер Владимир Путин бұ үп бұ кәміне дере Саха сергер келеліге долгутар дейді. Все-таки некоторые вопросы беспокоят. Это вот Забайкальский край. Там действительно много проблем, и они носят чрезвычайный характер. Ситуация в Якутии. Республика подготовила соответствующие запросы на финансирование, но денег им так и не дали. Да, нет, позавчера поступило обращение уже с полностью... Так это новое обращение. Они в середине июня значит, это обращение подготовили, направили. Минфином деньги не выделил. Объем обращения не соответствовал уровню федерального чрезвычайной ситуации.
который определен решением правительства. Мы вместе с республикой значит, доработали это новое обращение, оно сейчас представлено уже в МЧС, и мы значит, необходимые ресурсы выделим. Деньги в резервном фонде на МЧС есть. Антон Георгиевич, ну согласимся, что звучит это как-то странновато. Мало запросили. Вы их заставили переписать, они запросили побольше. Теперь надо выдавать. Ну, может быть, так вот формально-то не стоило подходить. Вышли бы в правительство, обсудили бы ситуацию. Ну, зачем? И только время теряем. К тому же. Правда? А насколько объективно вот то, что они сейчас снова написали? Они, скажете, мало, они еще нарисуют. Чрезвычайная ситуация, региональная, муниципальная, федеральная, и мы, исходя из этого... Ну, я понимаю. Ну, так что сказали бы, да, сами решайте. Вы все-таки с ними доработали, они нарисовали цифру побольше, теперь им будем выделять. Ну, может быть, как-то погибче к этому нужно подходить. Я прошу вас над этим подумать. Ну, и самое главное, не затягивать. Там же работать надо. Им деньги нужны. Посмотрите, пожалуйста. Халан тенем сагалевит жон түбүгэ хикки бүк сайынгы күнү жылы баттаха окко киреллер аны халан содолун туратыга жиени курдуга түбүгүреллер. Ханласылуғын өктөм нехлегін олақтақтыра кетігінші 10 сылла қаулахан уға бар бұттаргар үрдік сирге сиру хайбатын бер биттірі. Күн бүгінге дере онна көшпек қалар олар. Шыларға тегенчала Өктемнәлеген олықтағы Валентина Алексеева 2-інші 10 сылақы келбет ұу жетін бүтінні ұлан сиыға тардан бербәк керей дәбеті. Онтан сылтан тыңатығар тәлі өскен күсті әхімтеніне аспытын кәпсер. Бұйылғы ұу түхеді жені бүтінні ұл батар алжаныты кәхініте бір отчо. Барты күріп ай күрдіккінан барат. Кейхолуғарынырық Бұт әнші тағы сөз ағығын 5 сыллақ тұту же 5-ті ұға бар ғылжы бұт. Ол еген бұ ақылаты әмәғырын білеген бұ кейі үліті батарғына ұлыған қаяғасы жүліғы сөз кәйбіт. Онында бұ ойын тағырда қабар таманды күрдік мас әмәға бар. Бұйылғы оны дәліні бұға тұрбыт болан чөлігір түйіреге өсі ұстықтардағы. Етіні қаз бидді же ақылаты мәғірін бөппіт. Олық тоқтыр өрменірге үгері өпнады оның білеген құрдабы тәрі. Қайырды күхпі соқ дәлілер. Еті бұстымны күхінің. Барта мәғірін бөппіт. Деформацияланың істенетінден бартынан өрер. Бұйылғы қалаңы күйі сәтті 15 кей олырыр, 6-11 жеті ұғабыл жамыта, 5 дамба, 1 мосты, 10-11 ұлысал жамыта. Суолу дамбаны білігін чөлігір түйірін бітер біттер, кәтәк жәләқтер федералның көмені кәтәхілдер. Республиканскай, единоврейні материалның көмен ұл біттіра. Федералның көмек әлігіне ұлыс бұт фондаттыме көмек әлігтіға. Сылас күн тұрарда атан үрменнен керектіреген әрінемен. 2-інші 10 сылақы ұлаған ұттен әмсіғал әбіт жоңы үрдік серге өсі сағығын 5 ұхайбаны тұрбіттіра. Білген онына ғаз, уат, соқ болан тұттар кеға ғаяқ, ғаз келер әрі, үләхеттер келенірілдер. Сәңі микроэнгі барта полностью инфраструктура бұйыл тұрдылықтық, білен ұран Якутск энерго бұйыл Утен килдиректех, мен тих хайсети министерството республиката Нигерија, мана полностью гаан килдиректех. Он тука тој улетеа бил, актија пригодили барте полностью битуртех. Угабарар кутталах улусаларга турар желертен Джон Кехерсаналах, оларен турар бејбитере онука маппет, септех субсидија кемекорилдер болардиен, багас наларен етеллер. Али Кулеса Владимир Павлов, Сахатливинте, Ханглас Лухан. Бүкемге Москваға Госдума мұннағар депутаттар пенсия тұғынан соқуңғылары тұйлары бастықы ағы қалыннылар. Парламент алын палататын бағыяр өтті правительства келлер біт соқуының барылын өйе өтті, барыта 300 сүрбе ағыз кейі коласта абытыттан 100 депутат ұтарда тұттына атшы суақ. Салғы парламент балаған ұйын сүрбе төрдіс күнігердері 2 ұй ұстата. Соқуын барылығар көннерулері келлерияға бұ мере лоққа керіте пенсия кәмейін үрдетеген эксперттер білетілдер. Сахасыры Япония компанияларын күтті инвестиционны бірайектары лоқтауғынған 2 көнге тұрары регион. Бұтығынан Айсы Николаева күтті көрсігіге, народтар иккердыларын ағы сығынығыға Япония баңын бағылыға Тойон Маэда Тадаси хитнерді. Кіне ғу келінге регионлардан Сахасырын күтті бір бастықынан өссі аспыт ұяғуыны сылардақтын чоғу қостур промышыны сайдыдығар бір көл әлхәбет. Еннекетін дағаны Япония жонолығын тұпсарыға чолан, бөғі сағын ғорын тахары, онына теплицалары, әт продукциятын сұйықтарын тұту салатығар инвестиция келлерір көқтақден әтті.
Бұл тур лицензияны лыға очыраққан электронны неманан госуслуға Е-Якутия порталының тұруққа сөп. Манның саңа бәрәдіге экология министер Севета Толкуйдан ұлық қекелері ресетісті. Бұл чуд бұл порталға регистрациялақ болуқтақ. Очыраққа тұрарығар кемен біреметін бейт аталар. Очатуғар кенеха пин код келер, ол кодын күтті министер Севета Ақылен сайы бұлыне берер. Порталға сұруйттары отын сүрбес әттіс күнігер кейі алта частын сағаланы сайы бұлынены атырыджа қайын бастықы күніттен тұтуқтыра. Үңі білінгіте жақұскай қорық кәрі үлеліға. Әлбәқ өте доғар туғалағы жары қуынна чағылқа сайынғы күннәр республикар дөнен бұйыл 2 түйімеққа 311 лағыр арылын лөләді. Аны бұ күннәрге 100 сезон көқтәқтік сағланыға. Әжіген ола Коля бүгін үттен доғырдығы лағырға сайынғы үте күннәрін атарар. Бұлығын маңна сыңнямыт болан лағыр көқтәқ күрді оғылығын олчан суақтабыд. Хоспытығар үйен болан олары бұд. Оғылар білуіттен кілбіттер. Колыны ағын тұран күн бүгін сүйлбек етігіншеттен тақса оғы лағырғы сылдар. Бейінгі лағырға 200-тен тақса оғы түмсі бүт. Ханавар үшуғай бағы лағыр. Оғы бағыты ханға оғылары күтті білістем, таварыстандандым. Білігін қорат тағынағы лағырдарға сасқы қалаңы бар бұт ұлыстартын 300-тен тақса оғы нұруобиядын бөғір көтір. Алеша Лаптев үйе қаламаттан сылдар. Бір күрейтін келді, онты екі сонды ұтары келді. Онты жәуетін ер, бір бағын кеметір келді. Уу алжатар күйігін әттірінен қанырынан білбіт оғылыр, аяныр билеттірі лағырға путевкалара барыта төленір. Океан, Арлеонок, Нұроттар ікі ардыларынағы кейінерге бейін оғы сыңянна. Бүкіндерге Жекузгайға өсі сүйшчекі өрінәтші келіға. Бігі қорапыт кейін сам паркаларығар, кинотеатрдарығар, ортодойдуға көрдіріқтәк біт. Сыңянар программы барыта бар. Оғай мақ сыңяланың тәрейі білден тұран ұлаған әппетінес. Өсі үрден әрелі автономнай бадасынап жейіне, онына канализация мүйенлік олақтақты. Білден тұраты ғырған наға ұстық. Қоратта бігі қоратта сәттігер лағыдар кетерер біз ұстық, білін өсірі лағырға бар қолыр. Материалнай базаны саңардығы онын инеке ұлыған сұруқ. Онтын бүкіндерге лағырдарға үйіз түйімақ сағыланан оғы чүгдар саңада оғара абат. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Сақыт Егенеті, Чекускай. Сақыл сан омыт етінне кәтенге олың күрсі қадері.